kua tooj qhav hawv lawm. Peb cov niam txiv tub rov tooj qhav hawv lawm na. Peb txi hawv xws li no. Xyoo no mas tsis txi txiv li na. Ces peb twb luaj tag ib nrab lawm. Xawb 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 xwb twb mob tag nyob tau npaum no xwb, peb cov hawv no tsis txi li. Yoo mas tom tshaj plaws li thiab. Ces hnyav hnyav ces kuv muab txawb no ces kuv mam mus hlais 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 pub lub kawm no ces kuv mam ev lawm xwb. Cov niag hawv no tsis txi li na. Xyoo no ces peb cov hawv no tsis txi li ces ris mas khwv nyog li. Txawb puag nram tej no tuaj, twb thab niam tus lub kawm li. Peb twb luaj tsis tau tag na, kev luaj kev de xwb. Peb qha hawv xws li no na. Peb de tag los xyoo no peb cov hawv tsis txi li. Ces peb cuab los ob peb tug nas, nqa ob daim nqaij nam tsev tuaj noj tau tag mag nas ces cia li noj nas lawm xwb. Tseem tshuav ob daim nqaij nyob no thiab. Nqaij npuas ces noj ntau ntau lawm ces ho nqhis nqaij nas ces cuab mag nas ces noj nas. Ob hnub no los los nag, los los nag hlob tshaj plaws. Ces mus ua num los ntub ntub ces peb nyob no txom txom nyem tsis muaj dej haus peb ev dej haus xwb. Lub seev no yog seev dej xwb. Tau peb tug nas coj ntim hauv no thiab lub hnab me loos no. Muaj muaj yoov ces ntshe tsam yoov ntiag qes ces muab ntim hauv no. Tsam no peb ua tag los ces kuv los zov hawv, ces kuv ob txiv tub mus cuab nas lawm xwb na. Ces peb nyuag tag ib qho xwb os, tag kis cov no qhuav ces peb mam mus tom qab tsuas. Peb tshuav ib thaj me me nyob tom qab tsuas tau. Tsaib no peb qhov no ces peb qha tau tsis txi tab peb qha tau plaub seem. Xyoo no cov no ntshe muaj ib seem xwb. Hawv tsis txi li qha lub tsav xwb no. Kuv cov taws mas ntub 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 twb tsis kub li na. Xyov tes ua cas qha tau qhuav. Los los nag, los los nag mas tuaj pem tej roob no mas tsis zoo nyob li na. Tes taw dub nciab ceb muag nyos xwb. Tsam no kuv ua tag ces kuv twb los so, los hloov khaub hlab tag los so. Muab tej lub no qha no, ib tsam lawm ces hnav loo ci npeem npeem lawm xwb. Ces tsis muaj dej ces txom txom nyem dej thiab ces nqa dej haus xwb ces noj vuaj tsuaj tsawv nyob vuaj tsuaj tsawv xwb. Ces kuv tsam no kuv ob txiv tub mus cuab nas lawm, tsam no ces twb 2 teev txhais twb yuav txog 3 teev lawm. Ces tag kis peb mam mus ua dua. Tau pliag qab ntsuab. Yog muab hlab tag nws thab ntsuab. Cov tseem qab. Tus no txiv niam cov dub dub no, loj tshaj plaws, qab ntsuab. Leej twg yuav ces ntaus maiv rau kuv na, ces peb mam muab los muag rau nej na. Peb twb muab ua tuag lawm, peb twb nqa mus tseev ua noj. Leej twg yuav ces kuv muab xu maiv tso no, leej twg ntaus maiv rau kuv ces peb tab tom tua qha hawv na, ces peb muab los rau nej yuav na. Diau, Tseem qab tag yoo ntsuab ya zom zaws. Cov nas ntxib, hnub qaum qab pawg lug. Ua muaj neeg yuav mas nqa mus muag.